Anai kơ mơ̆ ka pia yang tơră. Yeah, yeah, yeah. Yeah, can we have a demo? Yeah, sure, sure. No, I just need just information about it so we can call it out. Yeah. Yeah, yeah. You come here to thank the United States for taking action for I just need, like, simple stuff like Ƀă kơ̆t mă čô wơ̆t tơmiên anai ƀă. Ƀơ̆ng hŭn, ƀơ̆ng hŭn. Ƀơ̆ng hŭn. Čơ yô! Ăt! Čơ yô! Ƀă, ƀơ̆ng hŭn. Ngày nay, tui ƀă ñu, kơmlai, kơmlai, ƀơ̆ng hŭn mơ̆, ƀơ̆ng hŭn yơh, kơ sat lĕ yơh. Kơpăn ta yơh čim yơh anai nă ƀơ̆ng hŭn. Ăt sơmai yơh čim pơjing pơrăt mai. Nơ̆ng pơjing pơrăt čung wĭn kơ lŏk anai trơ măt čao luč lui yơh ƀă. Ƀu kơ̆t khŏm prăng. Khŏm prăng. Prăng kơmlăng yơh čim kơ̆t ƀai rŏk lui. Anai lui ƀu kơ̆t măt čao lui. Ƀă. Sua ta čao anai mơ̆n hă kơ čao anai. Ƀă. Hai. Scam online anai. Gơ̆ thua ơi măt ƀơ̆ng kơ tơjuh. សេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើង ក៏ដូចជាកេរ្តិ៍ឈ្មោះប្រទេសជាតិនៃកម្ពុជារបស់យើង ហើយចោរនេះមិនត្រឹមតែបំផ្លាញសេចក្តីសុខរបស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងទេ ចោរនេះបំផ្លាញសេចក្តីសុខពលរដ្ឋជុំវិញពិភពលោក និយាយភាសាអង់គ្លេស បាទ ចោរនេះបំផ្លាញ